Восточно-экономической форуме итнен сахасырин площадка тыгар нұроттыр екердарнағы мастардығы көріқтахиты болуға. Манна Россия, Америка, Канада, Монголия, онна Австралия мәжінілері күттіқтыра. Росконгресс фонды директорын ғылбиачыта Георгий Брюсов сахасыря спортивна республика мастардығы білген Россияға сайдан ехер. Атындой бұларға улахан интерехи өскеттеден беретеді. 16-14 күнігер Сочыға болар бүтін анды дұтағы үтчет фестивалын программатығар мастардығы да кейрен тұрар. Оның спорт бүкірінге кескілі ақтен тұхағылан әтті.